Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa blog video-na. Da·alo anga somaini bako an·tangni giminde blog video-ko ra·bajaenga. Eba da·alde anga an·chingni by-election-o Gambegre constituency-o chakatgnigipa member-rang bang·en ong·katbaenga. Da·o skanggipa Sir Sengkrabat Marakba beba saksa YouTuber re·baenga aro saksa Stephen Parsang baksa namen ga·sipile jegrikbegipa mande Stephen Sangmaba re·baenga. Uni gimin da·alo anga ia Stephen Sangmani Gambegre constituency-o chakatna senggiparangni gimin anga kan·dike video-ko tariatenga. Uni gimin na·simangba joljol iako niangbo, uni gimin namnikgenchimode like ka·e, subscribe ka·e, gital mande ong·genchimode dakchakatbo, uni gimin an·ching chong·betbet gija da·o joljol uamangni video-ko niangna hai mo. Da·si anga saksa YouTuber-na aganachim, anga YouTuber-san dakangja. Angaba saksa ia Gambegre constituency-ni under-o an·ching donga, locality ong·a. Lekin locality ong·emingna anga Gambegre by-election-o chakatna angaba man·a, maina angaba saksa songnok a·chakatgipa mande ong·a. Indakemingna anga chakatongmate. Anga bebe party ticket man·jagenchimoba anga independent-oba chakatgen ine mingjarangoba angni channel ge·sa ong·a. Anga iba man·jaenga. Indakemingna angade da·sio agangimin gita uan angade tangka dongja, kacha dongja, sona dongja, rupa dongja, dangri ba·gugri. Ama an·chingni napdamo. Indakemingna anga jegita ong·genchimoba anga kangkare ka·man·ja, anga iba man·jaenga. Indakemingna anga indake aganatna sika. Angni ka·sabegipa Gambegre constituency-ni ong·gipa, angni ka·sara ba·ba, ba·barang, sajurang, isolrang, bi·sarang, bidingrang, bi·sarang, bikantirang. Anga na·simang dake mol·molgen. Anga amagreba, an·chinggreba, nokdanggreba, a·gilgreba, sona dongjaoba, rupa dongjaoba, anga chakatenga. Na·simang dakgenchimode, na·simangna dakatgenbo. Da·alni gita anga area-chi re·ba na·simangna chaba chiniba dakna man·janaba donga. Indiba kurang gipakode angaba kangal ong·ja, kurang gipakode angade aganade katba chaja, uni gimin hai na·simang Gambegreni nokgiparang, jeba angni barima, angni sokcha, maina angni chanchianio, angni u·ianiode, A·chik jat ingipa, indipade angni barima, angni sokcha, angni an·chi janggi ine anga chanchia. Da·alni gita re·baani do·baani somoio angko grongna namchakna re·baani somoio na·simangna saksaba anga man·jawanaba donga. Indiba je dongbo, anga saksa angni bajaoba, jatko a·songko anga, ine nina sika, ine nina sika anga, kai. Miksongani dongmancha, anga kangkare ka·mancha, uni gimin anga da·o, anga badeba badeba donga, jubi yang iko, Madike agangen, anga beben da·oni gita dalal chona, angkode dal·dalgipa minister-rangba angkode accept ka·na man·jaraba donga. Party-ni dal·dalgipa manderang. Indakemingna angade Ama saksani owner, bia da·o, bia ka·na bia changa ne. Indiba na·simang sakantian support-ko ka·bo, ne. Ia apsan aganatna.